Днепр сәлерінде құртыры жылар. Язмевсімінде 120 мүндензияды егет ве қыз пайтақның пляжларына патруль әтмеге азырланыла. Оларны бір сырасы нақметы жесінде білінерде намзеттен сәлядылар. Олар яш құртары же курсындан кешті. Енді суда құртаров алышқанлықларына идман әттірелер. Бұның әле бірінде тебе ярдымны бермеге үгренелер. Исайятқа көре болтыр Киев озенлерінде лайфгардлар 150 зияды инсанны құртарды. Ресми шекілді пляж патрули майысының сонында суф 18 дереджеге қадар қызғанда ешке башлайжақ. В этом году подготовка занимала. Бусине азырлық 50 сағаттен зияде девам етті. Бірқач авта девамында беден азырлығы идман етірілді. Бірінші тиби ярдымынан бірілмесіні огрендылер. Бусине қызыл хач тешкілятнен ешбірлікні құрдық. Мутихасысылары мемнуниет іле. Бізім яшларымызға ярдым бермеге разы олды.